Nyob zoo hnub tshiab rau kuv tsoom phooj ywg tsoom mloog txhua leej txhua tus dua, zoo siab hnub no tau rov qab los sib ntsib dua na. Yog li ntawd hnub no kuv kuj ho npaj tau ib zaj xwm txheej ntawm no yuav coj tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog dua. Nyob rau zaj no no ces kuj yog ib zaj uas yog tham tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm nws lub npe hu ua txiv ntxawm Nyiaj Tub. Nws kuj tham txog lub sij hawm puag thaum lawv tseem hluas hluas, lawv cov kwv tij kwv npawg lawv sib yaum mus cuab nas rau puag pem teb es ib tug kwv tij ho tau tag lub neej txoj sia rau pem. Lawv thiaj li tau ev nws pem teb pem los mas tus tuag no los kov kov pob tw tas zog, tus twg los tus tsis kam ev. Es txaus txaus ntshai kawg na tsoom phooj tsoom ywg. Li ntawd no nej nrog kuv peb ho sib raws mus mloog thiab seb lub paus rau lub ntsis yog tiag li cas. Tus txiv ntxawm Nyiaj Tub nws kuj tham hais tias, Ub, nyob rau lub sij hawm thaum ntawd kiag kuv muaj hnub nyoog ntau lawm na, ntshe yuav thaj tsam li ntawm 20 xyoo kiag lawm. Peb yog cov Hmoob uas nyuam qhuav tsiv tshiab los mus nyob rau puag tom sab Noom Kuam tam sim no uas yog nyob sab Moos Phu Kuj sab tod lauj. Lub sij hawm ntawd mas peb nyuam qhuav tsiv los mus nyob tshiab tshiab xwb na. Yus tseem yog cov hluas thiab tsis tas li ntawd los sab tom taw roob Pha Them tod ces mus muaj nas ntsooj tas zog. Tab tom los mus txog ntua rau lub niag sij hawm thaum 2 hlis ntuj rau 3 hlis ntuj uas lub caij ntuj qhua no no tas zog ntawd lauj. Kuj tsis tau muaj hauj lwm dab tsi ua ntau thiab ces peb cov niag phooj ywg peb txawm sib yaum tias, Ob hnub no cov tsis tau muaj hauj lwm dab tsi ua thiab ces peb sib yaum mus lawm tod mus tua nas ib ob hmo tod tso mam li los. Ces thaum tuaj mus ntawd mas yeej hais tias peb cov hlob xwb lawm na. Kuv thiab kuv ib tug npawg nrog rau kuv ib tug kwv. Kuv tus kwv no no mas tib co muaj poj niam ib yam nkaus lawm na, tiam sis mas kuv tus npawg no no ces nws ho mus yaum tau nws ib tug kwv thiab. Ces nws tus kwv no ces ho yog tus yau tsis tau muaj poj niam na, ntshe nws muaj hnub nyoog ntshe yuav nyob li thaj tsam ntawm 16 los yog 17 xyoo ntawd xwb. Peb tuaj mus thaum tuaj ces tuaj peb peb leeg xwb no, tab sis mas ho mus yaum tau tus hluas no thiab ces peb plaub leeg ces peb tuaj. Peb txawm nplawm ko taw ntawd tuaj mus rau puag tom Pha Them tom no mas kuj tsis yog ze ze lauj, yuav tuaj mus deb li thaj tsam ntawm 5 6 kis lus kev thiab na. Thaum no tuaj mus no ces tsis muaj tsheb thij thiab lauj, ces nplawm ko taw hla roob hla hav tuaj mus xwb. Peb tuaj mus tau ntshe yuav nyob li thaj tsam ntawm 2 xuab moos tawm ces peb tuaj mus txog rau puag tim chaw uas peb niaj zaus tuaj mus yos ua si na. Tuaj txog rau tid ces tuaj mus xyuas ces qhov twg los chaw nphob xwb xuav xwb tsis muaj neeg tuaj. Nas mas khiav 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 raws tej niag kab, tej niag qab zeb qab ca ntawd mas du lug xwb ces tuaj txog ces kuv thiab kuv tus kwv ntawd no mas lub npe hu ua Tsawb no, ho kuv niag npawg mas lub npe hu ua Ntaj. Ho los rau ntawm tus kwv yau uas yog npawg Ntaj no, tus kwv ntawd no ces nws lub npe ua Tub no. Thaum peb mus txog chaw ntawd ces txo khoom tas ces lub caij no lub caij ntuj qhua lauj, ces kuj tsis nco npaj tsev rau li thiab. Ces tsuas hais tias peb tuaj txog ntawm no lawm ces chaw yos ces yos no xwb na, ces hmo no ces peb pw qhov no. Tso ib me ntsis zoj ntawd yuav mus yos li cas los yos, tiam sis mas yuav tsaus ntuj ntawd lauj no ces kav tsij mus rau ziav los yog rau w rau puag pem tej qab zeb pem. Es ib me ntsis noj hmo tag nrho ntawd ces peb mus zov tua no na, zov tua cov w xwb os. Thaum ntawd mas tsis tau muaj cov ntxiab zoo li niaj hnub nim no cov ntxiab hlau mus cuab, ces npav mus rau w ces zov tua xwb no na. Peb mus txog ntawd ces twb yog thaj tsam li ntawm 2 moos tawm ze rau 3 moos lawm. Ub, tshaib tshaib plab thiab ces txawm muab cov mov su thuav los rau peb noj. Noj mov tag nrho xwb ces sib faib mus tso, nyias mus nyias, nyias mus rau nyias, ib me tsam no ces nyias mus tua nyias lauj. Yog koj mus tod yog muaj ntau no los koj rau kom ntau rau, muaj chaw zoo no los ob leeg ho mus zov ib qho. Yeej sib tham muaj meej li no ces nyias kuj mus yos nyias na. Peb mus ntawd ces kuv nqa rab nyuag phom kej. Rab nyuag phom kej ntawd mas yog cov niag phom uas kej nws luv luv thiab xwb os, ntev kab hais tias ntshe thaj tsam ib nyuag mev ntawd thiab xwb. Ho kuv niag kwv los nws kuj nqa rab phom kej thiab, los rau ntawm npawg Ntaj los kuj nqa rab phom kej. Tab sis npawg Ntaj niag kwv Tub ntawd no ces nws tsis muaj phom kej ces nws nqa rau ib rab nyuag hneev. Nyias mus yos nyias lawm lauj, ces nyias mus yos nyias rau nyias w rau puag pem tej qab zeb ces mus yos yos tsaus ntuj ces los txog. Los ua hmo noj ces txawm los sib noog hais tias ua li koj mus tod ne, puas muaj chaw li cas, puas du li cas, koj rau tau tsawg lub w rau tod li cas. Sib noog sib noog los ces tom kuv no mas, Kuv mus rau ces yeej muaj qab zeb thiab los mas, tab sis mas cov niag chaw ntawd ces me ntsis phob tsawv lawm. Kuv rau tau ob lub w nyob sib ze ua ke thiab. Ces kuv txawm hais tias, Sab tom kuv tod mas tsis muaj chaw zoo pes tsawg lawm na, tab sis mas kuv ho rau tau ob lub, seb ib ntsis zoj no yeej twg pom muaj yog tsis muaj no los mus nrog kuv zov ib lub. Ces tus twg tus kuj hais tias, Peb mus los kuj muaj, tab sis mas los txog rau ntawm niag uas kwv tub npawg Ntaj ntawd tus kwv ntawd na, ces nws txawm hais tias, Tom kuv mus tod tsis muaj li as, kuv mus nrhiav tag sab tod ces yeej muaj qab zeb thiab, tab sis mas ntshe cov nas tsis tuaj mus yos los cas tsis muaj kab li. Ces kwv Ntaj los yog niag npawg Ntaj ntawd txawm tias, Pem kuv pem los kuv rau tau ib lub thiab xwb. Ho los rau ntawm kuv niag kwv uas Tsawb ntawd ne, kwv Tsawb txawm tias, Npawg tub los, yog koj tsis muaj chaw no ces ib me ntsis koj nrog kuv mus zov xwb, rau qhov tias kuv rau li ob lub pem mas dub heev na. Kuv thiab npawg Ntaj wb ob leeg ces wb ho niag hlob ces wb ho tsis zoo txeeb mus ces kav liam puas chawj, rau qhov wb kuj rau ib leeg ob lub ib lub thiab. Ces kav liam ces txawm tso niag kwv tub ntawd nrog kuv niag kwv Ntaj nkawd mus rau puag pem qhov nws mus rau pem lawm. Noj hmo tag ntawd ces peb nyias kuj mus nyias lawm na. Ua cas kuv txawm maub zig zuag zig zuag zig zuag zig zuag mus yuav luag txog rau tom qhov ob lub w uas kuv rau tod. Mus tom no mus ces yeej yog nce raws tej niag qab zeb, hla tej niag pob zeb, dhia tej pob zeb ntawm dua tid xwb os. Ua cas kuv mus txog ntua rau tom qhov chaw uas kuv rau w tod, kuv kab teeb kiag rau tim kuv lub w, ua cas ob tug nas ntsooj twb tuaj mus noj lawm na. Zaum ua tib ntxaig rau tid ces kuv cia li nyob tim no nta hlo kuv rab niag phom kej rau tib phom tim no mus rau. Tib phom rau ces ua cas ob niag cia li tuam tuam tes tuam tuam taw lauj, ces zoo siab rau qhov ib phom no raug ob niag nkaus. Kuv txawm mus khaws nkaus tau ob niag nas ntsooj ntawd los ces rov los mus zaum rau tim lub chaw uas kuv teem rau sab tim no ntawd mas kuv yeej rau tau ob lub ziav. Ib lub no ces nyob sab laug, ib lub nyob sab xis, nyob tim no ntsia ces yeej pom tag nrho ob lub tib si os. Lub kuv xub xub tua ntawd no ces yog lub nyob rau sab laug, ho lub sab xis ntawd no mas kab teeb rau ces tsis muaj dab tsi tuaj noj. Ces txawm zaum ntawd mloog tua teeb tib si seb ib ntsis tuaj noj qhov twg ces mam kab teeb rau xwb no na. Kuv nyuam qhuav zaum tu zog xwb ua cas ntawm kiag kuv ntawd rau sab tom ntej ntawd uas tsis yog tom kuv qub qab tuaj, yog rau tom hauv ntej tod lawm na. Sab tid ntawd no mas nws ho tu ua ib phab tsua sab tod los ces khoob ib phab tsua tod los. Ces thaum kuv tuaj mus rau ziav mas kuv twb tuaj mus dhau puag tod lawm na, kuv rov qab los zaum ntawd xwb thiab los rau ziav ntawd ces ua chaw zaum no. Ces ua cas kuv nyuam qhuav zaum tu zog xwb lawm, hnov sib tham los sab tod los ntag. Plig plom plig plom plig plom zoo nkaus li peb plaub leeg neeg los tod los ntag. Kuv mloog ib lub suab mas me ntsis thooj li tus niag kwv Ntaj tsawv tsawv, ho ob lub suab ntawd mas kuv mloog tsis tshua meej pes tsawg lawm. Tham plig plom plig plom puag tom qab zeb tod los ntag, tsis paub hais tias xyov yog tham lus dab tsi tab sis mas tham vim li loo loo tod los. Ua cas pab niag ntawd es twb hais tias nyias mus zov nyias w no los sav, ua cas tseem los tod los thiab lauj? Ib me ntsis nas tuaj tod tuaj ces nas tsis khiav tag lawm las as. Kav liam puas chawj ces nws los kom ze ntawd kuv mam li xuav kom khiav rov qab lawm tod no. Ua cas los tod los ntag lauj, kig kuag kig kuag kig kuag kig kuag. Ua cas ho tsis kab teeb li cia li maub tod los lawm, tham li li loo loo plig plig plom plom tod los los ze zus ze zus ze zus lawm ntag. Ntshe tshuav deb li thaj tsam ntawm 40 los yog 50 mev xwb ces los ti kiag ntawm kuv ntawd lawm na. Ub, thaum no nws tham lus meej meej lawm lauj, tab sis mas tsis paub hais tias xyov nws tham li cas xwb, tab sis mas yeej hnov tham plig plom plig plom no ntag. Kuv txawm xuav ntag lauj, kuv txawm xuav hais tias, kuv xuav kiag li no xwb ces ua cas cov niag lus nws sib tham tod na ces ntsiag to tod lawm na. Ces kuv txawm xuav kiag ob peb los ntxiv hais tias, kuv xuav li no rau xwb ces cia li ntsiag to tod li lawm ntag lauj. Kuv xuav ces kuv xuav tias txhob qw qw os, kav tsij mus lawm tod, mus zov nej cov ziav lawm tod no na. Ntsiag to tod lawm ces kuv xav hais tias ntshe lawv hnov kuv xuav li no ces lawv cia li tsis tham lus ces tej zaum ntshe lawv maub mus lawm lauj. Zaum zaum ib me ntsis zog, ua cas pheej tsoo pob zeb lawm, zoo nkaus li cov pob zeb es ob tog ua ua dab laug no es koj mus tuaj kiag tog tod pheej tsa hlo toog tod, koj mus tuaj tog tod tsa hlo toog tod no na. Ua cas pheej hnov kaloog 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 no sab tid tuaj. Rau qhov ntawm kuv nyob ntawd no mas nws ua lub niag qhov zawj na. Ua cas pheej nrov kaloog kaloog no sab tod tuaj. Npab, ua cas Twb xuav rau hais tias kom txhob phov phov thiab txhob qw qw es nas thiaj tuaj no los ua cas tsam no tsis qw lawm ho los mus tsoo pob zeb kuj kloog kuj kloog sab tod ne. Mloog mloog ib ntsis zog kloog kloog no sab tod, kuv txawm rov qab xuav dua. Thaum no mas kuv xuav nrov nrov lawm ntag, xuav nrov nrov hais tias txhob tsoo tsoo pob zeb mas no los ntsiag zog lawm ib nyuag ntsis zog xwb ua cas rov qab kloog kloog. Kuv li no peb lwm kiag ces npau kuv taws lawm ntag lauj. Kuv cia li cuab mag suab kiag hu kiag, Ua, npawg Ntaj, nej tsis txhob tsoo tsoo pob zeb tom ko nas thiaj li tuaj mas, ua cas nej yuav tsoo pob zeb txhoj pob tau li tom ko thiab? Nej tsis zov nas lawm los cas? Kuv txawm qw li no ntag os, ua cas cia li ntsiag to li lawm lauj. Npau kuv taws thiab ces, cov niag tsov tom no ua cas twb rau rau siav no twb tuaj ob tug kuv twb tua laib no lawm, li cas lawv yuav tsum tuaj ntxiv thiab, cas pheej yuav tsoo tag npaum li no li lauj? Tsis muaj siab zov npau taws lawm thiab na. Kav liam lam nyob zov ib nyuag ntsis zog yog pheej tseem tsoo tsoo thiab ces kav liam puas chawj mus tsev lawm xwb. Zov ib nyuag ntsis zog ua cas tsis tsoo lawm lauj. Ua cas cua pheej tuaj ntxuj ntxiag ntxuj ntxiag ntxuj ntxiag ntxuj ntxiag, thaum no ces kuv hnov zoo nkaus tsw tsw pwm tsw tsw kub hnyiab, zoo li cov khaub ncaws los yog cov niag khaub hlab uas lawv muab pos tau tsheej xyoo es lawv mam muab coj los mus hlawv na, es ncho cov pa dawb dawb ntawd tuaj ke tsw yas thiab ho tsw pwm tas zog. Xav zoj tau hais tias npab ua cas yuav mus tsw phem tag npaum li no. Mloog kiag ua cas cua tuaj rau sab tom qhov niag tsoo tsoo pob zeb kuj kloog kuj kloog tod tuaj. Ua, cua tuaj tod tuaj ntshe kuv qw li no ces cov niag tsov tom ntawd cia li muab khaub ncaws hlawv tod los yog muab khau hlawv tod ntag los mas. Tiam sis mas yeej tsis pom rauv taws ntsa qhov twg li os. Kuv thiaj li tib xuab teeb mus rau tim qhov cov cua tuaj yog tsw tsw tas zog ntawd. Xuab teeb mus rau tid ces pob zeb ces du das xwb lauj, kab rau tod kab rau tod kab rau tod tsis pom dab tsi. Kuv txawm tib kab kom siab zog saum toj no, tib kab siab zog saum toj no, ua cas tib kawg qhov muag liab ploog. Muaj kiag ne ib kis zeb kab hais tias yeej tsis tshua loj pes tsawg na, kab nyias yuav loj li thaj tsam li ntawm lub taub hau rau tod xwb lauj. Lub pob zeb ntawd mas xyov nws ua nws li cas nws cia li khoob ib lub li ntawd rau puag sab tod ces tib kawg qhov muag nyob rau hauv lauj. Liab ploog rau hauv lub qhov muag kiag mas luaj nkaus li ntiv tes xoo no ntag na. Ua cas tib kawg qhov muag liab ploog ntawd ces, o, mas pog no ces kuv txawm nta hlo kuv rab niag phom, ib nyuag ncua deb tsawv lawm thiab ne, ntshe yuav nyob li thaj tsam ntawm 8 mev mus rau 10 mev ntawd lawm. Rau ntua tsis hais tias muab kiag lub niag laj kauv coj los ntsaws nkaus rau tua seb puas raug ho. Tswm los mus tua cov nas ntsooj xwb ces tseem tswm suab xwb ces tswm tsis tshua muaj ceem pes tsawg thiab. Kuv cia li nta hlo rau ntua no ces pag los ces ua cas lub niag qhov muag tid cia li ploj ntais lawm lauj. Thaum lub niag qhov muag ploj ntais rau tod ces ua cas hnov tsuj cov pob zeb lawm kib kloog kib kloog kib kloog kib kloog kib kloog kib kloog ntawd los puag tom ub lawm. Ua cas tus xwm zeej dab tsi tej zaum ntshe yog kauv los yog sai pob los yog tus dab tsi ua cas tua phom tas rau tseem khiav kib kloog ntawd rau tod tsis raug nws lauj. Nyob tim no kab teeb mus rau ces tua pom kiag lub nyuag qhov zeb ntawd rau tod xwb na, ces ntshe yuav raug cov pob zeb tom no tag lawm. Kav liam lauj, li cas tseem khiav tig toog lawm dua tod lawm ces ntshe yuav tsis raug. Zaum zaum ib me ntsis ces ntev loo, kab teeb rau zov ziav nas los cas tsis noj li thiab lauj, ces kav liam puas chawj lauj. Tua phom pig pig pag pag li no ces ntshe nas yuav tsis tuaj. Rov qab los rau puag tom chaw uas peb pw tom no na, kuv los txog rau tom no ces lawv peb leeg lawv twb tsis tau los lauj. Kuv rov qab los muab taws tsij rau qhov cub ces mus lob khaub lob tsuag rov mus pov rau qhov cub ces qhov cub cig ntsaj thuav lauj. Kuv ho los mus nyob na, nyob nyob ib nyuag ntsis zoj xwb ces npawg Ntaj los. Npawg Ntaj los txog ces npawg Ntaj tias, Ua cas koj yuav rau taws hlob tag npaum li koj, koj tsis ntshai cas kub toj kub pes los cas? Tsis ntshai, ob hnub no tseem tsis tau qhuav heev nyaj yuav tsis kub tau. Kuv txawm nug nws hais tias, Koj tua puas laib? Ces tias, Kuv tua ob phom laib ib niag xwb a, nqa ib niag los. Nws txawm nug kuv tias, Koj tua puas laib? Ne kuv tias, Ub, puas tas kuv mus txog ntua xwb ces twb pom ob niag lawm. Kuv tib phom tau xwb ces laib kiag ob niag no lawm tab sis mas ua cas nej puas tau los rau sab tod? Npawg Ntaj tias, Peb tsis tau los lauj. Kuv nce no saud ces kuv yeej mus zaum saud lawm xwb. Kuv tias, Ua, Kuv hnov ib lub suab mas me ntsis thooj koj los lub laj sab tod los lub roob uas kwj ha sab tod los. Pheej los phov ntawm kuv ntawd mas tig tig toog toog, kuv twb xuav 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 hu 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 no ua cas thaum ntsiag ntawd lawm ces ho pheej ua tuj toog tuj toog kab teeb rau ces pom tib nkawg qhov muag tib phom rau ces khiav tib toog toog los puag tom ub lawm, ntshe yog sai pob los yog dab tsi li lauj. Kuv niam npawg Ntaj txawm hais tias, Tij laus, tus ko mas tej zaum ntshe yog sai lawm. Rau qhov hais tias sai no mas sai thiaj los mus nce cov pob zeb ntawd ces ntshe thaum nws los txog ntawd ces nws pheej pom koj nws pheej ua tuj toog tuj toog ntawd lauj no na. Ces ua rau kuv muaj siab ces kuv kuj xav tias, Ub, tej zaum ntshe yog lawm lauj. Rau qhov kab kiag teeb mus rau tim qhov ua tuj toog tuj toog twb ces thiaj li pom ib nkawg qhov muag liab ploog. Twb tsis paub hais tias sai no mas sai qhov muag ntsuab ntsuab na, qhov muag tsis liab na, ces xav tias tej zaum ntshe yog lawm lauj. Twb tib phom rau lawm khiav tib toog dua tod lawm, tag kis mam li mus xauj. Kuv niam npawg Ntaj wb txawm sib tham sib tham li no, kab tias yuav ntev tsawv lawm lauj, ntshe yuav nyob li thaj tsam 30 40 nas this ntawd lawm lauj. Ces kuv niag kwv Tsawb thiab niag npawg Tub ho los na, los txog ces noog tias puas laib. Kuv niag kwv Tsawb ces tua tsis laib lauj, tias, Ub, tuaj tua ob peb niag tab sis mas qus qus ces tuaj txog ze ze ntawd xwb ces cia li khiav rov qab tag lawm, twb tsis tuaj noj ziab. Ho niag kwv Tub ces nws tias, Kuv tua ob hneev laib ib niag, ces muab thau los ces, Ub, kuv tua ob tug. Ho kwv Ntaj npawg Ntaj tua laib ib tug ces kwv Tub tua laib ib tug ces tua laib plaub tug xwb lauj. Kav liam puam chawj hmo no lig lawm thiab nas tuaj dhau tag lawm ces pw lauj. Tag kis mus xyuas seb tus sai kuv tua tod puas tuag. Ob niag los ces wb txawm muab tham qhia rau nkawd ces ua li ntawd no ces peb thiaj li pw na nyob rau hmo no. Pw kuj tsis hnov dab tsi los mus thab peb thiaj li nyias kuj tsaug nyias zog. Tag kis lub ntuj kaj kiag xwb ces npawg Ntaj sawv los ces npawg Ntaj txawm hais rau kuv li, Npawg, sawv seb, sawv wb yuav mus xyuas thiab seb tus nag hmo koj tua puas yog sai. Yog hais tias yog sai no los mus taug thiab seb nws puas tuag. Wb ob kwv tij kwv npawg wb txawm tuaj los kuv ua ntej, rau qhov tias yog tom qhov chaw uas kuv pom ne ces kuv ua ntej. Wb tuaj tuaj ces tuaj txog rau tom lub ziav uas nag hmo kuv tua ib phom nas ntawd ces kuv txawm hais rau yawg tias, Ub, npawg, nag hmo kuv tuaj txog qhov no ces ob tug nas noj lub ziav tid tiag, kuv tib phom rau ntxeev kus rau tid. Ces ib lub ne nyob qhov twg? Ces kuv txawm tias, Nyob sab tod. Ces tias, Ub, yog koj rau tau ob lub ziav zoo kawg, tab sis tsis muaj nas tuaj los cas? Ces kuv tias, Tsis muaj nas tuaj li lawm, phov phov ces tsis muaj nas tuaj. Nws txawm nug kuv tias, Yog li ntawd nag hmo koj tua qhov twg no? Ces kuv mus zaum rau tom lub chaw uas kuv ua chaw zaum uas yuav tua nas ntawd ntag, ces kuv txawm tias, Tuaj tid tuaj. Saib ntawd mus rau tid ua cas khoob tib lub nyuag qhov kab tias haum nkaus taub hau dua tod lawm xwb na, niag pob zeb ntawd na. Wb txawm nce mus txog tid ces ua mus xyuas rau ntawm lub nyuag qhov zeb ntawd ua cas cov suab mus raug lub nyuag puav ua dog ua dig ntawd xwb ces nws txawm hais rau kuv tias, Li cas los yeej tsum dhau rau sab tod lawm, yeej tsum raug xwb ntag. Mus wb mus sab tod no ces lug pob zeb ntawd rov rau sab tod na, txog rau sab tod ua cas pom ob peb teej nyuag ntshav, cov ntshav ntawd mas yeej dub tsawv lawm lauj. Poob ob peb nyuag teev rau ntawm pob zeb ncaj ncaj qhov kuv tua tuaj mus rau ntxim li yog tus tsiaj sawv ntawd ntag lauj. Ub, li cas los yeej tsum raug lawm, ntshe khiav no tod lawm ntag, koj mloog yog nws khiav li cas? Ces kuv tias, Khiav ncaj ncaj no tod, kiv koog koog los puag tod lawm. Mus, wb taug no lawm tod thiab seb no ces wb taug ntawd mus txog ntua tom ntej zog me ntsis, muaj ib kis zeb kab hais tias txaus nkaus li koj ua ntsais mus xwb na. Txog ntua kis zeb ntawd ua cas so tau ib qho nyuag ntshav. Qhov ntshav ntawd mas zoo nkaus li yog koj muab yus cov ntshav lo yus tes koj muab coj los tib so xwb na. Pom lo kiag ib nyuag qho ces tias, Ub, li cas los yuav tsum raug lawm na, khiav rau tom no lawm. Wb maj mam taug hla kiag ntawm kis nyuag zeb ntawd mus rau tom ntej zog tod ces ub, ua cas ua kiag lub niag qab tsua. Tod ces yog av lawm xwb lauj. Wb mus txog ntua rau tod ces ub, tsis pom qab yuav nrhiav mus qhov twg lawm lauj, xauj pem los tsis muaj hneev, xauj nrad los tsis muaj hneev. Niag lam lam cum thiab ces tsis muaj lw mus qhov twg ces ub, nrhiav nrhiav maub maub nrhiav rau tod rau tod tsis pom. Kuv niag npawg txawm hais rau kuv tias, Tej zaum tsis tuag ho, raug los raug me ntsis me ntsis xwb. Raug los ces ntshe yog tej caj pas tej ntawd xwb, rau qhov hais tias los so so li no ces ntshe tsis tuag lauj, kav liam puam chawj. Wb nrhiav li no ces kuv niag npawg hais li ntawd rau kuv tag ces niag npawg txawm tig loo ua ntej lawm, kuv txawm yuav lawv qab. Ces thaum no mas wb los mus rau tom chaw uas peb so na, nws ua ntej kiag ces kuv tig loo lawv qab ua cas kuv hnov cia li muaj tib nthwv cua tod tuaj teb ntsawg rau ntawm kuv nraub qaum. Npaum nkaus li leej twg txhob txwm cia li tshuab pa rau yus nraub qaum no tib ntsawg ua nws txias zias thoob plaws kuv ib ce. ua rau kuv ib ce tshee hnyo tam sim ntawd kuv tig loo rov qab mus thiab seb ua li cas. Cas nthwv cua ntawd yuav muaj ceem tag npaum li ntawd los yog tias leej twg tshuab tuaj los na. Kuv tig loo rov mus ntsia rau tod na cas pom tej nyuag nplooj ntoos tej mas laim zom pes zaws zoo nkaus li yog cua tuaj thiab xwb ces tej zaum ntshe yog cua xwb hos. Wb los mus ces kuv twb rhiab pob tw me ntsis tsuj tsawv tsuj tsawv lawm na. Ces los los wb txawm los txog rau tom chaw tom no ces ob niag yau nug tias puas laib no ces wb tias ntshe tsis tuag, ua tshais tsuag tsuag noj tso peb mus rau lub roob sab tod ntej tod hla ntawd rau sab nraud mas ua lub kwj ha sab tod thiab os. Tod ces ua pob zeb pob tsuas zoo zoo ces sab tod mas thiaj muaj nas coob. Ua tshais tsuag tsuag noj tag nrho xwb ces peb txawm tu nra ces peb mus rau lub sab kwj ha sab tod ub na. Peb nce ntawd mus rau sab tod mas kuj tsis deb ne, ib kem nyuag pob zeb dua sab tod xwb os. Tod ces ua lub nyuag hav loj loj hos tej nyuag qab zeb tej nyuag qab ca tej nyuag pob zeb loj loj tej ces nas nyiam nyiam nyob na. Peb mus txog tod mas sawv daws yeej tuaj mus pw pw thiab ces mus txog rau ntawm lub chaw ntawd ces tias chim no tseem ntxov thiab ces mus raug w na, raug w los tso los nyob so ib me tsam tsaus ntuj. Yog tua nas txheeb ua tua nas hooj twm tej los tua tua tso tsaus ntuj noj hmo tag peb mam li mus. Mus ces thaum no mus ces kuv thiab kuv niag npawg Ntaj wb no mas wb ho ua ke na, ces npawg Tub thiab los rau kuv niag kwv Tsawb nkawd ces nkawd txawm ua ke. Ces peb txawm mus rau ces nyias mus rau nyias na, ces wb ob leeg mas wb ua ke os, ho nkawd mas nkawd ob leeg nkawd ua ke ces mus txog rau pem cov uas taw zeb kiag uas yog ua pab pob tsuas sawv kiag pob tsuas, cov qhov zeb pem ces nas yeej nyob nyob du lug lawm. Wb txawm mus rau tau plaub lub nyuag ziav rau wb ob leeg ces rov los. Wb los txog rau nram no ces nkawd ob tug kwv nkawd twb los zaum rau nram no lawm na, chim no mas ntshe yuav nyob li thaj tsam ntawm 1 moos rau 2 moos ntawd lawm os. Noog nkawd ces nkawd kuj tias rau tau ib leeg ob lub peb lub thiab. Ces peb nyob los rau yav thaj tsam 3 moos kiag ntawd ces nyias kuj mus yos nyias lawm lauj, tua nas txheeb tua nas hooj twm tej ntawd na ces mus yos lawm. Tsaus ntuj ces peb los txog, tua tau ib leeg li ib tug ob tug nas ces coj los ua hmo noj tag ces nyias txawm npaj nyias zoj zeeg ces yuav tuaj mus tos nas lawm los mas. Peb tuaj mus ces ua cas kuj tsis paub ntawm kuv ob niag kwv ntawd seb zoo li cas na, tab sis ntawm wb ob leeg los wb tsis paub tsis muaj dab tsi li os. Tuaj mus zov nas ces ub nas yeej coob coob li hais tiag lauj. Ib sij ib phom ib sij ib phom, kuv zaum sab tim no ho kuv niag npawg Ntaj zaum rau sab tid ces nws yeej tua nws ob lub ziav kuv tua kuv ob lub ziav ces ib sij ib phom li os. Nyob rau hmo no kiag xwb ces wb ob leeg, ib leeg no kuj tua tau xya yim tus nas thiab na. Ces lig lig li 9 moos rau 10 moos ntawd ces ub tsis muaj tuaj lawm ces ib thawj rov rov los. Los ces wb los txog rau nram chaw, npab ua cas tsis pom ob niag kwv los ces xav tias tej zaum ntshe ob niag kwv tseem tua no ces wb thiaj los nyob rauv taws rau ces los nyob nkees ces wb pw lawm. Pw tsaug zog lawm lauj, ib tsig zog tsim los qhov cub tej twb tuag tag lawm. Mam li kab teeb saib na, ua cas ho pom kuv niag kwv Tsawb ho los pw rau ntawm wb sab nrad. Kab teeb nrhiav ua cas tsis pom niag kwv uas lub npe hu ua Tub no lawm lauj. Ub, ua cas tsis pom, kab teeb qhov twg xav tias ntshe no nws sawv mus tso zis mus plob lawm xwb no, ua cas tsis pom nws puam chaw qhov twg li. Kuv txawm tsa uas kwv Tsawb hais tias, Ub, kwv Tsawb, nag hmo kwv tub neb ob leeg twb neb twb mus ua ke rau puag pem lawm ua cas koj los xwb kwv tub ne? Kwv Tsawb li li muag sawv los ces nws txawm hais tias, Ub tiag, kwv tub nce rau theem pem toj zog li ntsis lawm ces kuv twb hu hu nws twb teb kuv tias awj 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 no los sav. Kuv los lawm ua cas nws cia li tsis los lawm xwb a? Tej zaum ntshe nws pom nas los yog nas coob lawm nws zov ib hmo lawm ho. Muaj qee zaum peb tuaj mus yos li no no mas muaj tej qho ces muaj muaj nas, nas pheej noj noj ziav heev heev ces kuj zov coom kuaj kaj ntug thiab na, ces xav hais tias tej zaum nws zov nas pem xwb. Ua cas los mus pw lawm lauj, los mus rau yav yuav luag kaj ntug, hnov cov noog ntxaij xub los yog cov noog dub es quaj qag cib pib cib pib cib pib qag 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 cib pib ntawd. Quaj zom pes zaws ho tej niag me nyuam noog tej sawv zom zaws quaj zom zaws lawm. Saib ces ub twb pom kev yog txuj txoog lawm lauj. Ces kuv txawm kuv niag kwv tias, Sawv rauv taws ntawm koj rau seb ua li cas, ua tshais noj li seb peb yuav mus tsev los peb yuav nyob. Kuv niag kwv sawv los mus ntsaub tau taws ciaj ces wb ob leeg wb ho sawv los ces ub, cas tsis pom niag kwv tub lauj. Kuv niag npawg Ntaj txawm nug hais tias, Ua, npawg Tsawb, nag hmo kuv niag kwv tub niag ob leeg neb twb mus yos puag pem lawm los sav, ua cas ho tsis pom los? Es koj los nws tsis los los yog ua li cas no? Ces kuv niag kwv Tsawb txawm tias, Tiag, nag hmo wb ob leeg mus pem los mas tab sis mas nws nce rau theem saum toj zog lawm. Ces thaum los ntawd no ces kuv twb hu hu nws hais tias kom los tso, wb los tsev tsis muaj nas lawm no ces nws twb tias, Aw, aw, twb teb teb kuv sab saud tuaj na. Kuv los lawm xwb, kuv nkees thiab ces kuv tsug zog lawm thiab ces tsis nco qab tias xyov nws puas los li cas. Npawg Ntaj txawm ywj ywm hais tias, Tus hluas no ua cas tsis los li thiab, hmo no nws pw dab tsi rau pem lawm ne? Peb twb nyob nyob twb ua tau tshais siav na. Ua cas noj tshais tag ntawd ces tsis pom nws los thiab lauj. Ces kuv txawm hais rau npawg Ntaj thiab niag uas kwv Tsawb nkawd hais tias, Ua li ntawd peb puas yos ntxiv lawm? Yog yos no ces peb pw yos ib hmos ntxiv, ho yog tsis yos lawm no ces los mus tsev. Npawg Ntaj tias, Kav liam, puas chawj thiab tsis muaj nas thiab ces peb lam yos li no tso, mus hnub puav tso, kom rov qab txog ntua rau lub peb hlis ntuj plaub hlis ntuj uas tsis muaj dab tsi rau nas noj ntawd tso peb mam li rov tuaj. Ces yog li ntawd no ces peb noj tshais tso mus caum kwv tub no ces peb noj tshais tag ces ub, tos tos tsis pom niag kwv tub ntawd los lauj, niag npawg tub ntawd. Ntshe twb yog li thaj tsam ntawm 8 moo kiag lawm na, ces ub tsis pom los ces kwv Ntaj thiaj li hais rau kuv niag kwv Tsawb hais tias, Ub, npawg Tsawb laus, koj coj kuv mus xyuas thiab seb ua cas tsam no kuv niag kwv tub no tsis los li thiab, yog nws tseem zov nas los yog nws tsaug zog pem nram no nws tsis tau hnov ne. Nws hais lus npau taws vog lawm ntag os. Ces kwv Tsawb txawm tias, Kuv mam li ua koj luag, kuv mam coj koj kev wb mus. Nkawd txawm nqa kiag phom ces nkawd mus lawm na, ces kuv nyob ntawm chaw. Ces kuj yeej xav hais tias tej zaum ntshe yog tsaug zog los yog ua li cas lawm es nws tsis los xwb no no, tsis tau xav txog qhov phem li. Ua cas nkawd mus lawm ib nyuag ntsis zog yeej ntev tsawv lawm na, ntshe yuav nyob li thaj tsam li ntawm 30 nas this ntawd lawm lauj. Kuv niag kwv Tsawb khiav tib toog tib toog tib toog pem los ntag lauj, tsuj cov nyuag nplooj qhuav pem mas nrov zij zij zuaj zuaj pem los ces kuv poob siab nthav tias, Ua, npua teb los yog dab tsi ua cas los mus phoom nkawd txoj kab txoj lw ua cas yuav dhia vij vij vooj vooj pem los li lauj? Kuv khawb nkaus rab phom. Thaum kuv khawb nkaus rab phom sawv tsees li no ntsia rau pem txoj ncauj kev nkawd mus ntawd pem ces ua cas kuv niag kwv tub, kuv niag kwv uas Tsawb khiav tib tug ntsej muag puas nyas pem los ho vij vij vooj vooj pem los, ntog twb ntog ho ntxeev tiaj ntxeev qaum pem los li lauj. Los kiag txog ze ze tshuav li ib lub nyuag qhuav tsev xwb ces kuv tias, Ua li cas maj mam me ntsis mas, koj tsis paub hais tias nyob tsam koj ntog toj los ces taub hau tsoo pob zeb ntawm koj los cas? Los txog ntua ces ntsej muag thiab ces thim xem tas li na, ces hais rau kuv tias, Tij, tsis zoo lawm lauj no rau kuv ces kuv tias, Ua cas? Tsis paub li lawm, tam sim no ces kwv tub ces xyov yog ua li cas pem ces kwv tub yeej tsis hnov li lawm, kwv tub ces ntshe yuav tsis zoo li lawm lauj. Kuv tias, Ua, es yog ua li cas tiag tiag, neb mus saib pem yog muaj dab tsi tom los yog ua li cas? Ces tias, Xyov li na, mus tam sim no ces tij laug Ntaj hais tias kom koj cia li mus lawm pem tam sim no xwb ntag no ces tso plhuav phom tam sim ntawd pov rhees rau ntawd ces wb cia li nce toj ntawd pem ces thaum hais no kuv ceeb thiab kuv ho ntshai thiab lauj. Ib ce tsis muaj zog li wb nce ntawd pem ces kuv twb nce tsis yeej kuv niag kwv Tsawb ntawd lawm na. Ces mas ua tiag ua tiag rub hmab rub ntoo mus txog rau pem ces mus saib ces niag kwv tub uas niag npawg Ntaj niag kwv ntawd twb tsis zoo lawm na, xyov nws twb ua li cas li lauj. Mus txog rau pem ces mam muab noog ces kuv niag kwv Tsawb kuv mam noog tias, Ua li nag hmo neb tuaj li cas rau li cas no? Ces kwv Tsawb kuj hais rau kuv tias, Nag hmo na, wb ob leeg wb tuaj txog qhov no ces kuv kom nws nce ntawd dua saud ces nws mus saib saib saud seb puas muaj chaw zoo rau ziav no ces nws nce rau saud lawm. Ces kuv txawm tav qab taw zeb no dua tod ces kuv mus rau rau puag tom ntej tod lawm. Ces thaum kuv rov qab los thaum yuav tsaus ntuj ntawd no ces nws nqis saud los nyob no tos kuv ces kuv twb noog nws ces nws hais tias nws twb rau ob lub ziav rau saud lawm. Ces tsaus ntuj lawm wb tuaj los nws yeej mus nws rau saud lawm xwb na, ces kuv tsis paub thiab. Thaum los los kuv nyob qhov no kuv yeej hu hu nws, nws yeej teb kiag ntawd xwb na, ub aw ub aw ntawd lawm na, ces kuv xav hais tias ntshe nws yuav caum kuv qab los. Kuv los lawm ces zoo li nag hmo uas neb pom ntawd xwb, nws tsis los lawm xwb. Mam mus xyuas ces nws yeej tua tau muaj peb plaub tug nyuag nas ntsaws rau hauv nws lub hnab thiab os. Ces xyov yog li cas li lauj, ces peb mam los mus xyuas cov chaw nws nce ntawd. Ntawd saud no mas cov niag pob zeb ua kawb ua kam ces tab tom zoo zoo nce, tab sis mas lub sij hawm thaum koj los saud los no ces koj los ces koj yuav tau tso pob tw ua ntej thiab tig nraub qaum xwb. Ces khawm cov pob zeb ntawd rov qab ib yam li thaum koj nce mus ntawd na es maj mam nqis saud los. Ces mam mus muab niag kwv uas tub ntawd saib ces ua cas kwv tub sab xwb qwb kiag ntawm uas ncaj ncaj kiag ntawm cov pob txha mus txuas kiag rau lub taub hau ntawm na. To ib nyuag qho kab hais tias luaj nkaus li ib tug ntiv tes no ntag lauj, to kiag rau hauv teb daim tawv laus tu nrho lawm ntag. Mam muab xyuas muab noog ces kuv tias neb tuaj txog ne nws zoo li cas ces tias tuaj txog ces nws yeej pw nram hav nram no lawm no ces mam muab saib zoo zoo ces tej zaum ntshe yog lub sij hawm thaum nws nqis saud los ntshe nws maj los yog ua li cas, los yog nws plam tes li lauj. Ces nws poob saud los mus ces tab tom nws taub hau los mus ntuj rau lub niag pob zeb nram no, nram no mas ua lub niag kub zeb, pob zeb kuj tsis loj thiab, kab tias luaj nkaus lub nyuag khab teeb tab sis ntshe poob saud los ces tab tom nws xwb qwb ncaj ncaj qhov niag ntawd ces tib teb rau ntawm nws xwb qwb. Nws tuag no ntawd ces ntshe nag hmo ntawd nws thiaj tsis los lawm na. Ces thaum zoo li no ces yuav ua li cas? Kwv ntag, thaum no ces yog nws tus kwv kiag thiab ces nws tsis pom qab yuav ua cas thiab lauj. Ces nws tias seb koj ua tij koj hais li cas xwb. Ces kuv tias ces no ces ua li no, cia koj thiab kuv wb ob leeg wb zov tso, kom kuv tus kwv uas Tsawb los mus tsev los mus hais cov laus. Ces kwv Tsawb tias tsis tau luag thiab. Ces yog li ntawd ces nej ob leeg nyob tso kuv los mus no los. Nkawd tsis kam li ntag lauj, nkawd tias yog kuv los mus lawm thiab ces nkawd tsis tau luag li cas los peb los mus ua ke no. Ces kuv tias txhob ua li ntawd, yog peb muab tus yau tso rau tim no peb los mus tsev tag nrho lawm mas peb mus txog tsev mas cov hlob yuav muab, cov niam cov txiv lawv yuav muab peb tua pov tseg xwb li. Yuav tsum tso ob leeg zov tim no no ces tham tsis haum lauj. Xyov niag npawg Ntaj ntawd twb yog nws cov kwv kiag thiab xwb ntag lauj, hais tias kom nws thiab kuv tus kwv Tsawb nkawd zov tso kuv los mus, nkawd tsis kam li thiab ntag, tsis tau luag. Ces li cas los yog hais tias li ntawd no ces kom ua niag npawg Ntaj los mus los npawg Ntaj hais tias kuv ib leeg xwb tsis tau luag thiab. Ces tsam no sib hais tsis haum lauj. Kuv thiaj li hais rau nkawd hais tias yog li ntawd no ces muab tsaws los rau kuv ev thiab seb ev puas tau, rau qhov hais tias niag kwv tub no mas nws kuj tsis tshua loj thiab na. Nws yog cov niag hom neeg uas nka nka tsawv ho me aiv tsawv thiab ne. Kuv thiaj tias muab los kuv ev no ces nkawd txawm muab rub sawv tsees los ces ua li hais lauj, tuag tau ib hmos no lawm ces tib tug niag txhav txhav tas zog thiab na. Nkawd cia li muab rub sawv tsees ces zoo nkaus tib tug niag ua nkhav laus rau kuv nraub qaum ces ua kuv yeej rhiab tsawv thiab os, tab sis mam li cas los tuag lawm ces ev lauj, tsis ev los ntshe mus txog tsev ces ntshe cov laus lawv yuav muab tua pov tseg thiab ces kawg ev. Kuv thiaj li lam muab ev ces ko taw ces yeej luag hauv av ib nrab ib nrab ib nrab los lawm na, rau qhov nqis hav thiab ces nws yeej me los mas, tab sis mas nqis hav ces nws ko taw yeej luag av peb. Ev niag tuag mas tsis thooj li cov ev tus ciaj na, koj ev tus ciaj no mas qhov twg qhov muag mas koj cia li ev hlo rau nram nraub qaum koj cia li doog kiag ces zoo nkaus li kuj zoo ev na, ho niag tuag ces tib tug txhav qhi npaum nkaus li niag ntoo xwb. Los pem los ces ko taw ces sua nroj sua hmab sua tsuag ces yeej xav txog rau thaum tej laus lawv hais tias ev ib tug tuag es los mus khawm tej nyuag pob zeb los khawm tej nyuag pob ntoo tej no mas zoo nkaus li nws ua ua dab no mas kuv ib sij tig mus ntsia nws ib zaug lauj, rau qhov thaum no mas kuv ev li no ces lub niag taub hau ces yeej nyob kiag rau ntawm kuv ib sab niag xub pwg thiab ntag os. Tuag tau ib hmos li no lawm thiab ces me ntsis tsw phem tsawv na, rau qhov neeg tuag no mas tsw tsw nyoos os. Ua tiag uv los mus no ces ev los txog ntua ntawm peb qhov chaw peb pw ces muab coj los txo rau nrad. Nws ces zoo li cov niag moj zeej lawm xwb los mas, koj muab tso ces nws zoo li cas ces nws ua tib tug niag zoo li ntawd lawm xwb, txhav tag lawm ne. Ua li cas los zaum sib sab laj lauj, thaum no koj los ntshai kuv los ntshai lauj. Thaum kuv ev nqis hav pem los ces kuv niag kwv Tsawb thiab uas niag npawg Ntaj nkawd ob leeg ntsia kuv ev los mus ces yog nkawd ev mas ntshe xyov nkawd ev puas tau thiab. Ua nri ua nraws los mus ces tes taw ces zoo nkaus li pheej tsuab ntoo pem tsuab ntoo nrad los mus thiab ces nkawd ntshai thiab lauj. Ces thaum no kuv yuav nyob zov, kuv los mus kom nkawd nyob zov nkawd tsis kam li. Ces yog li ntawd ces kom kuv niag kwv Tsawb thiab kuv wb ob leeg zov kom npawg Ntaj los mus, npawg Ntaj tsis kam thiab lauj. Ces niag npawg Ntaj thiab kuv wb ob leeg zov kom kuv niag kwv Tsawb los mus, kwv Tsawb tsis kam thiab lauj. Yog li no ces ntshe los mus hais tsis tau cov laus rau lam zos thiab lauj. Ev los mus lauj, ev los mus kom txog rau qhov kom do zog tso kom tau luag, tso kom ib tug khiav khiav los mus hais cov laus kom cov laus tuaj mus pab ev thiab. Ces peb thiaj li ev na. Nkawd tsis kam ev li ntag lauj, nkawd ev tsuag tsuag nkawd ob lub hnab ces kuv tias, Yog nej tsis kam ev ces nej ev kuv lub hnab tso kuv mam li ev uas npawg tub lauj no ces muab kuv lub hnab rau ob leeg ev. Ces kuv txawm los mus ev npawg tub ntag lauj. Muab nws tsa kiag sawv ces yeej zoo nkaus li uas kuv hais na, zoo nkaus niag moj zeej li na. Koj muab ev kiag ntawm nraub qaum ces tes taw tsis yog tias tib tug muag ntha, tes taw tib tug txhav qhi xwb ces ev los mus ces cuag nkaus li ev niag maib kav kheem los mus lauj. Ev los ces tes taw ces dawm nriv dawm nrawv ces los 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 ib tav su dua twb 2 moos kiag ntawd lawm na. Thaum no tshav kub kub tas zog thiab los mus rau cov uas hav paj dawb lawm xwb ces, ces no tshav kub li no ces tib tug tsav tsav tuaj lawm na, rau qhov tias twb tuag ib hmos ces hnub no ib hnub lawm thiab na, ces tshav kub rau thiab ces tib tug tsav tsav tas zog. Ces los rau cov hav paj dawb lawm xwb ces tab tom zoo zoo ev ces kuv tias sab dhau lawm ces kom npawg Ntaj los ev, rau qhov tias kuj yog npawg Ntaj tus kwv thiab, rau qhov thaum los pem roob los mas nkawd yeej tsis pab kuv ev li os, nkawd ev hnab ces kuv ev uas npawg tub los mus xwb. Kuv ntsia npawg Ntaj lub ntsej muag ces yeej puas tas li thiab na, tab sis ua li cas los ua tsis dhau. Nws thiaj li ua ib siab los mus ev ces muab lub nra txo rau kuv ev ces ho muab npawg tub rau nws ev. Ua cas peb nyuam qhuav los kiag ob peb ruam rau nram hav zog xwb, thaum no mas ev ces tsis ho tsis tias nrhiav hlua zoo zoo ev thiab ces cia ev ib yam li ev me nyuam mos liab thiab xwb na. Ev los rau nram hav zog no me ntsis ces ntshe yog uas npawg tub no ib hnub no nws tsam tsam hnub plab tsam tsam lawm thiab na. Ces muaj ib nyuag qho kab hais tias ntawd ces ua ib nyuag qho tsag li thaj tsam ib nyuag tshim no xwb na, twb tsis siab tsis tob pes tsawg na, ib nyuag tshim no xwb. Los txog ntua rau ntawd ces npawg Ntaj txawm nqis ko taw no na, tib nqis rau hauv ces ntshe nchav muaj ceem thiab ces tib nchos. Ces ntshe yog nias lub plab hauv rov tuaj ces tib nias rau npawg tub plab ces npawg tub cia li los ntag lauj. Nws kuj tsis tawm ntshav tab sis mas zoo nkaus li nws tsav tsav nws lub plab lawm, thaum no cov pa tawm tuaj mus lauj, tib pa nws tsw ntxiag tam sim ntawd ces hnov npawg Ntaj qw tib suab tias niam no xwb ces thooj txhij tam sim ntawd kuv pom npawg tub lub cev qaij hlo xwb ces npawg Ntaj qw tib suab qw tawg ntho tam sim ntawd khiav kiag rov qab los rau pem wb pem no na, rau qhov nws ua ntej mas yeej cia nws ua ntej deb li thaj tsam li ntawd ob peb nyuag daj ua ntej ntawd thiab os. Kuv nthe nqho tias ua li cas koj ho muab pov tseg li koj no xwb ces nws ntsej muag tuag tag nrho li lawm ces nws tias, ua cas niag tsov tom niag kwv tub no tuag tsis tuag twj ywm li tseem ua pa rau kuv thiab niag tib tug tsw lwj ntxiag. Hais tias ntsej muag tuag tag li no ntsej muag ces yuav txham qhuav dhev rau ntawd li hais li no rau kuv ces kuv ces ntshai lawm thiab lauj. Kuv tias tsis yog vog. Nws tias hais tsis los mas, kuv nqis kiag qhov no xwb ces ua cas nws cia li no rau kuv tib tug tsw lwj ntxiag. Kuv tias tsis yog. Thaum no ces peb cia li sawv nres nrheev pem no ntsia ces niag npawg tub ntawd twb lub niag cev mas tib tug me mas kheej laus too lawm lauj. Lub niag plab ces yeej tsav tsav tas zog lawm, tes taw ces yeej txhav qhi li hais. Pw tib tug khwb rwg ntxis rau ntawm ntug kev ces thaum no tsis pom qab yuav ua cas lauj. Peb los zaum sib sab laj lawm tias yog zoo li no lawm ces kom ib tug los mus ces chim no ces yog ua li ntawd lawm thiab ces kom npawg Ntaj los mus los npawg Ntaj tsis kam, kom kuv niag kwv los mus los nws tsis kam li lawm ces yog li ntawd ces nkawd zov tso kuv los mus los nkawd tsis kam li lawm ntag lauj. Ces yog li ntawd ces rov qab ev dua. Thaum no ces npawg Ntaj tsis kam ev lawm lauj, kuv tias koj cov kwv li koj tau ev los nws tias kuv tsis ev lawm, tso rau ntawm no peb mus tsev tso mam mus hais cov laus tuaj. Kuv tias peb mus hais cov laus tuaj txog qhov no ces yog tsis muaj tus dab tsi kov no yuav muaj tus li dab tsi los mus kov kiag lawm thiab ces lawv haj yam yuav muab peb hlais, neb tsis kam zov ne. Tus twg tus tsis kam zov li ntag ces kom kuv niag kwv Tsawb los mus ev los kwv Tsawb tsis kam thiab lauj. Kuv tias yog li ntawd no ces cia kuv ev, rau qhov thaum no mas ua li hais na tsis muaj leej twg lawm thiab ces tshuav yus tib leeg lawm xwb. Ua tiag ev lauj, yus thiab nws yog kwv tij kwv npawg tej zaum nyaj yuav tsis yog. Kuv muab ntsia ntsia mas kuv yeej ua li kuv hais na, zoo nkaus li yog nws lub plab tsav tsav es thaum koj nqis kiag ntawd zoo nkaus tib tsoo nws lub plab ces nws cov pa ntawd tawm tuaj zoo li ntawd xwb ces kuv tias cia kuv ev. Yog li no no ces cia kuv ev no ces peb thiaj li rov qab mus muab npawg Tub lub cev tsa los mus ces cia kuv ev na, tab sis npaj no no mas kuv ho tias kuv tsis ev xub ntiag tuaj rau kuv nraub qaum lawm, ev nws lub nraub qaum tuaj rau kuv lub xub nraub qaum xwb tso no ces kuv txawm muab ev li ntawd, muab ev ntxeev tiaj ib yam li lawv ev poj ntxoog ev me nyuam yaus no los mas. Ces txawm muab ev li ntawd ces Ua li hais lauj, yeej tsis zoo ev lauj, tab sis mas tsis tau luag tig nws xub ntiag rau yus nraub qaum lawm ces kav liam. Ua cas peb los mus kiag qhov ntawd rau nram hav no los kiag li ib nyuag theem xwb ces nkawd hais rau kuv tias, Ub, tij laug, yog koj ev li koj thiab ces wb tsis tau luag lawv qab li lawm ntag lauj, wb yuav ua koj ntej. Ces, Ub, yog neb ua ntej thiab kuv yuav cas tau luag. Thaum no ces nkawd tiag tiag mas thaum kuv ev no ces nws tig lub niag ntsej muag tuaj rau pem nkawd pem no ces zoo nkaus li pheej ntsia ntsoov nkawd thiab no los mas ces nkawd tsis tau luag ces nkawd tias kom cia li muab xub ntiag ev npuab rau kuv nraub qaum mas nkawd thiaj li kam lawv qab. Ces rov qab muab kho ces npawg Tub lub cev muab tig dua ces muab nws xub ntiag coj los mus npuab rau kuv nraub qaum ces rov qab ev li ev tus me nyuam yaus dua. Ev los mus ces ua cas los mus txog ntua rau nram hav zog nram no xwb, ua cas tsw ntxuj ntxiag ntxuj ntxiag ntxuj ntxiag, thaum no mas nws lub niag ntsej muag mas yeej npuab rawv yus lub niag xub qwb ne. Tsw ntxuj ntxiag ntxuj ntxiag ces, Ub, yuav ua li cas? Kuv cia li muab nws pov rhees rau ntawd los kuj tsis zoo thiab lauj. Lam ua tiag uv lauj no ces ev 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 los mus txog ntua rau nram kwj deg na, los nrog nram kwj deg ntawd mas nws kwj deg ntawd kuj tsis tshua loj thiab os. Ces ua li sab tim no ces ua lub nyuag pob zeb, ho sab tid ces ua lub nyuag pob zeb. Qhov dav ntawm lub pob zeb ntawd no mas twb tsis tau li ib nyuag dos no los yog ib nyuag dav zog ib nyuag dos no xwb. Tab tom koj cev kiag ko taw mus rau tid tsis tshua txog pes tsawg, koj yuav tau tib nyuag plhaw me me. Txog rau ntawd lawm ces, ub, tsis pom qab ua cas lawm lauj. Yuav muab txo tso kuv mus rau sab tid nkawd mam li muab nws txo vau los rau kuv muab luag los zoo nkaus hnyav thiab. Ces txog ntawd ces kuv txawm muab nws tib doog na, tib doog rau nram kuv nraub qaum ua cas cia li paim paim no no nram kuv nraub qaum kiag ntag. Tej zaum ntshe thaum kuv tib doog no ces ntshe mus tswm nws lub plab ces cov cua tawm tuaj na. Ua cas no no, kuv mam li tig loo ntsia na ntuj, nws lub niag ntsej muag ces twb npuab nkaus rau ntawm kuv pob ntseg no, kuv tig loo no mus ces zoo nkaus li nws lub niag ntsej muag nyob kiag rau ntawd ces zoo nkaus li twb yuav tom kuv caj dab. Ua rau kuv qw tib suab tam sim ntawd ces, o, nkawd no xwb ces kuv cia li muab niag uas kwv tub ntawd tso plhuav ces yog cia li poob nrov plog rau hauv niag kwj deg hauv. Kuv tib plhaw rau sab tid lawm ces nkawd ntshai ces, o, yau, nkawd cia li vij voog khiav tig loo rov qab nce toj ntawd pem. Nkawd khiav ntawd pem mas yeej deb tsawv, ntshe yuav nyob li thaj tsam 20 tawm mev rau pem na. Ces kuv qw nrov nrov tias, neb khiav dab tsi thiab na no thiab ces nkawd haj yam ntshai lauj. Nkawd twb khiav ntawd no pem ces thaum kuv qw no ces nkawd mam li tig loo rov qab los pom dheev kuv, kuv mas kuv sawv rau sab tid xwb ne, kuv ceeb ces kuv muab nws tso rau hauv es kuv dhia rau sab tid lawm xwb os. Nkawd tig los ces ob tug ntsej muag puas tas ces nkawd tias, yog ua li cas, tsis yog hais tias kwv tub muab koj tom caj dab los thiab los cas no ces hov yus. Kuv ntshai hais tias ntshe nkawd twb pom es kwv tub yog muab kuv tom caj dab es kuv pom ntawd ces kuv thiaj dhia thiab no ces ua yus koj los tshee kuv los tshee ces koj tsis hais lus rau kuv, kuv tsis hais lus rau koj. Kuv zaum sab tim no ces kuv tshee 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 tshee, ho nkawd zaum rau puag pem ces nkawd yeej tshee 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 tshee. Ub, koj tsis hais lus rau kuv, kuv tsis hais lus rau koj li lawm. Ntsia ces thaum no ces npawg tub niag taub hau ces tib lub me ntsaub nrim rau hauv cov niag av nkos hauv thiab lauj. Yuav mus muab tsa tsis tau luag, koj tsis mus muab tsa ntsej muag rawv nrim rau hauv hav dej hauv. Kuv thiaj li qw nkawd ceev ceev hais tias tsuag tsuag los peb muab npawg tub tsa tso no ces nkawd tsis kam los li lawm ntag lauj. Ceev ceev tam sim no li los nkawd tsis kam li lawm ntag, nkawd nyob rau pem nkawd tsis los li lawm ntag no ces ua no ntshe yuav tsis zoo os, ib ntsis cov laus lawv pom yuav tsis zoo saib. Kuv thiaj li ua tiag mus muab npawg tub lub cev rub kiag los sab tim no na, rub kiag los saib ces ub, hnub no kiag ces ua li hais lauj, tshav kub kub. Npawg tub lub niag ntsej muag ces tib lub niag plhws lawm ho ob daim niag di ncauj ces yeej loj loj heev lawm na. Ob lub niag qhov muag ces yeej ntxob tsawv tuaj lawm ntag, qhov muag ces yeej tsis qi nti lawm, ob lub niag qhov muag ces yeej rua pliav li lawm lauj. Tsis pom qab ua cas kuv thiaj qw qw ob niag ces ob niag tsis los los ntshe yuav tsis tau li ces thiaj li ev nra los txog ntawm kuv ces kuv thiaj hais tias tam sim no npawg tub lub cev tsis tshua zoo saib pes tsawg lawm ces peb muab nws thiaj no kom nto rau saud na, nto rau saud tso. Ntshe yuav tau tso ob leeg zov, ib leeg yuav tau khiav khiav mus hais cov laus. Nyob tsam hmo no los yog hnub no ces tsaus ntuj peb ev mus tsis txog tsev thiab ces yuav tsis tau luag. Ob niag yeej tsis hais ib lo lus li ntag os. Ces kuv cia li kom muab cov khoom ntawd tso rau nram kwj deg nrad tso, peb cia li ev npawg tub lub cev mus ua ntej no ces ntawd los rau pem roob pem no mas ib nyuag ncua ntshe yuav deb li thaj tsam 100 mev thiab lauj. Peb maj mam muab nws thiaj nws lub cev ces maj mam muab thiaj sib pab tuav thiab sib pab ev los mus, thiaj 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 los nto rau pem roob pem no ces muab coj los tso pw rau ntawm ntug kev. Ces muab tso pw rau ntawm ntug kev ntawd ces tsis hais tias muab tso pw kiag rau hauv av thiab ho muab tso ces txawm muab coj mus tso ib rau ntawm ib niag ntoo thiab no na. Xyov ua cas thaum ntawd lub hlwb tsis nco qab xav dab tsi li thiab tiag, cia li muab coj mus tso zaum rau ntawm ib sab ib niag hauv paus ntoo. Ces kuv txawm hais rau kwv Tsawb thiab hais rau npawg Ntaj hais tias, Neb nyob no zov npawg Tub lub cev na, kuv mus nram kwj deg na, kuv mus ev peb cov nra los. Kuv niag kwv Tsawb txawm tias, Tij, kuv nrog koj mus thiab koj ev tsis tag, rau qhov tias peb plaub lub hnab npas laus nkaus ne. Kuv nrog koj mus thiab tsam koj ev tsis tag. Thaum no ces kuv niag kwv Tsawb ho cia li sawv tsees nrog kuv mus lawm thiab ces wb thiaj li tig loo rov qab los mus hais rau uas npawg Ntaj hais tias, Npawg Ntaj, koj nyob zov uas npawg Tub lub cev ntawm koj no, wb khiav khiav mus ev kiag cov nra nrad los tso, peb mam li sib sab laj seb yuav ua li cas no ces ub, thaum no ces ua tawv tw tawv tw lauj. Yawg mas tsis yog hnub nyoog me me thiab na, hnub nyoog ntshe twb yog 24 25 xyoos ib yam li kuv lawm thiab os. Nws hais tias yuav mus no zoo nkaus li kuj tsis khwm thiab, nws ho tias yuav tsis mus zoo nkaus li tsis tau luag. Ua yawm ywb yawm ywb ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Yog koj tsis tau luag nyob ntawm ko no los koj txav los nyob rau nram hav zog no me ntsis es tsuav koj pom nws lub cev. Es koj ntsia ces wb twb no pab nrad thiab ces txoj niag kev no yiag yiag thiab, koj pom wb thiab koj pom nws thiab. Nws txawm sawv tau tib tug niag hab nuv los ces los nres kiag rau ntawm qhov uas nram hav zog no me ntsis ces nws yeej ntsia ntsoov txoj niag kev ntawd los npuv nram kwj deg uas peb muab cov khoom tso tseg os. Wb los mus los wb nyob nram no los wb yeej ntsia ntsoov nws pem, ces nws yeej pom nws tus kwv ntawd thiab nws yeej pom wb tib si na. Tib pliag ntshis ntawd wb nyuam qhuav yuav luag txog rau nram wb cov khoom peb muab tso tseg nram no xwb ua cas khiav pib poob pib poob pib poob pib poob pem los tiag lauj. Khau ces nrov nplij nploj nplij nploj nplij nploj pem los ces kuv ceeb kiag tam sim ntawd hais tias, Ua, ua cas nws yuav khiav ceev tag npaum li ntawd li? Kuv ntsia kiag ces niag npawg Ntaj ces tsis paub hais ntsej muag ces thim xem tag ho ntsej muag ces dub nciab ces khiav pem tuaj ces ntsej muag quaj zawv zuav lauj. Kuv tias, Ua cas koj khiav tuaj li koj na, nyob twj pem koj wb twb yuav los na. Tij, koj tsis paub, tam sim no kwv Tub sawv khiav lauj. Ua rau kuv ib ce ces tuag tag nrho tam sim ntawd tias, Ua cas ho sawv khiav na, twb tuag lawm ne? Yawg thiaj tias, Tsuas tsuas sawv khiav lawm, sawv khiav lawm, tsuas tsuas kuv tsis tau luag lawm. Khiav vij voog pem los mus txog ntua ntawm wb no ces ho khiav kiag los mus nkaum nram wb pob tw lauj. Thaum no mas wb tseem sawv tau ob tug niag hab nuv muab cov niag khoom coj los mus khuam rau xub pwg zom pes zaws. Kuv tias, Ua cas npawg Tub khiav lawm? Niag kwv Tub khiav lawm. Kuv tias, Ua, tsis yog pos, twb tuag lawm ne, ua cas yuav tseem sawv khiav tau na? Kuv ntsia ces yawg sawv tsees tam sim ntawd khiav li lawm, khiav zig zuag rau puag tod lawm. Kuv tias, Dag pos, tiag tiag li lauj. Thaum no peb tsis tau luag mus xauj li lawm lauj. Yog nws mus los dua tod ces ub, nyob tsam ces tus no tsis yog npawg Tub los nws lam yog lwm yam tsiaj los yog tias ua dab tsi, poj ntxoog tej los mus txias ua xwb los yog li cas. Ua cas twb tuag peb twb ev los txog rau saud ho tseem sawv kev khiav los thiab yuav ua li cas? Tus twg tus ntsej muag thim xem tas ces zaum xav ntag lauj, khoob khuab seb yuav ua li cas, peb yuav mus rau tod los yuav los mus tsev ces yuav tau txhob mus pem roob lawm, hla roob hla hav mus rau puag tom zos. Thaum no ces khoob khuab npaum li cas los tsis tawm lauj. Kuv txawm hais rau kuv niag npawg Tsawb ntawd hais tias, kuv niag uas npawg Ntaj ntawd hais tias, Koj yeej pom nws sawv tsees khiav lawm los los yog ua li cas? No ces nws tias, Kuv yeej pom kiag lawm ntag. Kuv tseem ntsia ntsia neb ces ua cas kuv tib laim muag mus ntsia kuv niag kwv xwb ces ua cas kuv niag kwv cia li vau hlo rau hauv ces zoo nkaus nws sawv tsees tam sim ntawd khiav no ces kuv ntshai ces kuv cia li khiav los lawm xwb no ces kuv tias, Ub, tej zaum nyaj yuav tsis yog. Tej zaum peb muab nws ib rau ntawm lub niag hauv paus ntoo ntawd es nws plam li cas xwb pob, ces tsis paub li na, kuv pom mas zoo nkaus li nws twb sawv tsees lawm. Thaum no mam li ntaus siab loj zog me ntsis tias, Tej zaum nyaj yuav tsis yog sawv khiav. Tej zaum muab ib rau ntawm niag ntoo ntawd ces ntshe ua li cas nws plam nws vau rau hauv lawm xwb. Khoob ob niag ua luag sib ua luag los mus xauj thiab seb li cas. Peb ev cov nra thiab ces peb los mus ces kuv ua tus ua ntej na, kuv niag kwv Tsawb yog tus lawv kuv qab kiag ho npawg Ntaj ces lawv kuv qab puag nrad. Peb maj mam nce nrad los ces maj mam nce maj mam nce maj mam nce kev nce kev xauj kev nce kev xauj los txog ntua rau pem qhov uas kwv Ntaj no nws sawv ntsia wb rau nrad thiab ntsia mus rau pem niag kwv Tub. Kuv mam ua twb zoo ntsia na, ua cas niag kwv Tub tseem pw tib tug niag qab xib tawm daj li. Kuv yoj yoj teg rau nkawd hais tias kav tsij los no ces nkawd los txog ntawm kuv ces kuv txawm hais nkawd hais tias, Ua cas kwv Tub twb tseem pw ntawd ne, koj hais tias kwv Tub khiav lawm no? Yawg ntsia ntsia tas ces yawg tias, Kuv yeej pom sawv tsees khiav lawm tiag ntag no. Kuv mas yawg cem cem tias, Npawg, cas koj yuav dag tag npaum li koj, koj ua ko los peb ceeb tag li, leej twg yuav ua cas zov nws lub cev lawm. Peb maj mam los mus ces ib tug tuav tug tw ces maj mam los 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 txog los pem no ces kwv tub lub cev ua li hais na, peb coj los pw ces los ib rau ntawm niag ntoo ces ntshe xyov yog tso li cas tsis haum nws, nws npleem los yog ua li cas ces lub cev vau lawm xwb na. Tsam no kom tus ev los tus tsis tau luag ev, kom tus ev los tus tsis tau luag ev, nkawd muab liam rau kuv tias kom kuv kav tsij ev xwb. Thaum no ces twb yog thaj tsam ntawm 2 moos tawm twb ze ze rau 3 moos lawm na, noog quaj zom pes zaws lawm ntag lauj. Tsis tau na, yog peb yuav ev thiaj li no xwb mas ntshe peb yuav mus tsaus ntuj tsis txog tsev lauj. Li cas los peb muab peb cov hnab tso tseg rau ntawm no tso, peb mus. Kawg kuv mus neb ho tsis tau luag lawm, ho neb ob leeg mus lawm los kuv ho tsis tau luag thiab. Ces peb mus hais cov laus txawm cov laus yuav muab peb tua pov tseg los kawg sawv daws tau lees li lauj. Peb thiaj muab peb cov hnab tso tag nrho rau ntawd ces tsuas yog nqa cov phom thiab cov hnab suab pob los mus xwb. Los ces rau siab ntso los mus lauj, khiav nchawv nchia nchawv nchia nchawv nchia nchawv nchia los mus xwb, los mus txog ntua rau pem tom zos ces twb 4 moos tawm rau 5 moos ntawd lawm na. Mam los mus qw kwv qw tij ces tus nyob tsev los kuj nyob, tus tsis nyob los twb tsis nyob thiab. Peb tuaj ntshe yuav muaj li thaj tsam ntawm xya yim leej rau 10 leej ntawd thiab ces cov tsis nyob tsev lawm no los kom tsaus ntuj no lawv los txog no ces sib pab sib piav qhia rau kom lawv qab tuaj. Peb muaj xya yim leej ntawd ces peb thiaj li tuaj lawm na, peb tuaj ua ntej ces qab tuaj txog ces ua li hais lauj, kwv tub lub cev ces tib lub plab ces yeej tsav tsav tas zog ob lub qhov muag. Ces yeej yog tias twb tsis qi lawm na, yeej tawm ob lub qhov muag dawb paug lawm. Qhov ncauj ces yeej tias ple laws lawm xwb na, rau qhov neeg tuag nyoos li no mas ntshe tshav kub li sov rau nws lub cev thiab ces cov ntshav no nws npau tuaj thiab los yog ua cas. Tej ua rau lub niag cev phem phem lawm na, tuaj txog ntua xwb ces cov laus lawv txiav kiag ntoo los ces muab nws zoj tsuag tsuag rau hauv u ces muab pav kiag rau saum ntoo ces kwv los. Peb kuj kwv los mus txog rau tom tsev ces twb tsaus ntuj kiag lawm na. Tsaus ntuj ces mam li los mus piav lub hauv paus rau hauv ntsis. Zoo rau qhov hais tias npawg Ntaj ho nrog peb mus na, yog tias txhob yog li ntawd kiag no mas tej zaum ntshe kuv thiab kuv tus kwv wb yuav raug teeb meem loj heev. Los mus piav raws hej kas tag ces cov laus lawv kuj tias tej zaum yog nws poob los mus tsoo nws xwb. Ces peb sawv daws ces los mus sau nyiaj los mus tha los mus ua npawg tub no lub ntees. Thaum ua tau npawg tub lub ntees tiav tag ntawd ces kuv mas kuv tsis nco ntshai dab tsi thiab os, tab sis mas kuv rhiab thaum tom kwj deg es thaum kuv tib ncav no es zoo nkaus li nws lub niag ntsej muag twb nkaum kuv xwb qwb zoo nkaus li yuav tom kuv caj pas ntawd na, kuv ceeb thaum ntawd xwb. Ho nyob rau ntawm npawg Ntaj no mas nws ceeb thaum uas ua li kuv hais os, thaum tib nqis qhov niag theem pem, cov pa dim es cov pa no rau nws es nws ceeb na. Ces ntshe nws ntshai qhov no ces ub los ces cov laus lawv tsis hu plig tiag los as, yus mas muaj poj niam me nyuam tas ces lawv tsis nco qab txhawj yus. Ho txawm tsis nco qab piav qhia rau poj niam thiab ces ub ua cas los mus tau kiag li plaub tsib hnub rau tom qab ntawd kiag xwb lauj. Ua cas npawg Ntaj lawv txawm hais zom zaws hais tias npawg Ntaj ces mob mob tas zog lawm no lauj. Kuv txawm tias ub ua cas yawg mob li cas thiab ne no ces kuv txawm mus xyuas yawg. Kuv mus txog ces mus saib yawg ces ub yeej pw tib tug yuag yuag rau saum lav lawm. Kuv nug tias koj twb mob tsawg hnub no, mob tau muaj ob hnub peb hnub no xwb. Kuv tias koj mob li cas rau li cas no ces nws tias ub xyov los tij, nws muab kuv ua tij no tsis paub li na. Thaum ua kiag lub ntees rau kuv niag kwv tub ntawd tas los no xwb ces ua cas txhua hmo ces kuv yeej pom kwv tub los tas li li lauj. Kuv ces yeej ev rawv kwv tub rau nram nraub qaum ces kwv tub ces yeej tab hais lus tib tug tsw lwj ntxiag rau kuv tas li ces kuv yeej tsis tau luag pw ib hmos li, tsis tau luag qi muag li. Qi muag thaum twg kiag ces yeej tsum pom xwb xwb li no ces kuv yeej tsis tau luag qi muag li, kuv ces yeej nyob los tau muaj peb plaub hmo ua ke no lawm. Ho nruab hnub ces zoo nkaus li yeej pom kwv tub zim pem pliag ntawm tej li ntag ces yeej tsis tau luag qi qhov muag li na. Ces kuv tias o, yog li ntawd mas tej zaum koj poob plig lawm. Ces thaum no npawg Ntaj niam thiab txiv thiaj li nug kuv tias nej los ne li cas li cas li cas no ces kuv thiaj piav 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 los ces kuv thiaj li piav los txog rau qhov npawg Ntaj muab npawg Tub pov tseg li ntawd ces npawg Ntaj niam thiab txiv thiaj li tias, Yog li ntawd no tej zaum ntshe poob plig lawm. Thiaj li mus kom lawv saib yaig ces lawv thiaj tias, Tau ceeb tau ntshai ib qho qhov twg loj lawm. No ces lawv kuj saib yaig tas lawv muab phaum phaum tas rau ces peb hnub rau tom qab ntawd, ua cas npawg Ntaj kuj zoo lawm na, zoo lawm ntag lauj. Ho los rau ntawm kuv niag kwv uas Tsawb no no mas nws tsis tau ev ne, ces nws tsis muaj mob dab tsi ces ua cas thaum npawg Ntaj zoo kiag ntawd ces ua cas nyob rau hnub tom qab kiag ntawd ces tab tom yog lub niag caij uas peb yuav rov pib mus luaj teb no los mas ces kuv poj niam thiab kuv wb txawm tawm tuaj mus xauj teb, rov qab tuaj mus nplawm quav nroj no ces hnub no mas ho tsis tau npaj yuav tuaj mus nplawm quav nroj, tsuas ho tuaj mus xauj teb xwb no ces kuv poj niam wb tuaj mus ncig ib hnub ces hnub no ces tshav kub kub tas zog thiab ces wb los txog tsev thaj tsam li ntawm 2 moos rau 3 moos ntawd. Ces zoo nkaus li sov sov kuv thiab zoo nkaus kiv kiv taub hau tsawv ces kuv txawm mus da dej da dej tag ces kuv los, kiv kiv taub hau ces kuv mus qhau cev pw ntshe tshav kub hnub no ib hnub ntshe tsis xis neej thiab. Kuv nyuam qhuav los mus qhau kiag cev pw tib pliag ntshis ntawd xwb ces rov ua yog toog ces peb rov qab ev npawg Tub dua lauj. Npawg Tub ces ua huj hoj huj hoj ntawm kuv xwb qwb ces yuav muab kuv tom xwb xwb li ces kuv ces tab muab npawg Tub lub taub hau ces fiav tod fiav tod kom nws txhob tom lawm kuv caj dab. Ua li ntawd ces qw kuv hnov dheev los. Ces no ces twb tsaus ntuj zuag lawm ntawd na, ua cas kuv lam npau suav li no. Los piav qhia tas rau poj niam, poj niam hais tias tej zaum koj ua yog toog tej xwb, noj hmo tag ces rov mus pw. Poj niam me nyuam tsaug zog tag lawm ho yus ces xav rawv qhov npau suav. Thaum yuav tsaus ntuj ntawd kuv npau suav ntawd xwb lauj. Ces qi muag kiag thaum twg xwb ces zoo nkaus li npawg Tub lub ntsej muag ces yeej nyob kiag rau ntawm kuv ib sab niag ntsej muag ces zoo nkaus li pheej yuav tom rawv kuv caj pas xwb ces ua rau kuv cia li tsis xis nyob li lawm lauj. Hmo no kuv nyob tib hmos kaj ntug plaws, taub hau ces mob dias daws xwb ntag na, sawv tsees thaum twg ces qaug pes coog xwb ntag, sawv tsees thaum twg ces qaug pes coog xwb ntag. Noj tsis tau mov li lawm ntag, poj niam ua mov chaw nqaij rau yus noj los noj kiag ob peb kaug rau qhov ncauj ces ntuav nrov av txawv txua tawm tuaj xwb ces thaum no kuv txawm muab piav qhia rau kuv poj niam ces kuv poj niam thiaj li tias yog li ntawd tej zaum koj poob plig lawm xwb, mam li mus saib no ces lawv mam li mus saib. Saib tag ces kuv mam li zoo na hais tias tej zaum kuv yeej poob plig lawm thiab. Lawv muab teem rau li peb hnub ntawd ces zoo nkaus li kuv txawm cia li tsis ua npau suav pom lawm na. Peb hnub ntawd ces zoo lawm, poj niam txawm ntes tau ib khub qaib coj los hu plig tag rau. Txij kiag npam ntawd los mus ces peb yeej tsis mus yos rau lub roob tod ib zaug ntxiv li lawm na. Nyob rau ntawm kuv zaj no no ces kuv muab tham los xaus tso tseg li no na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Txaus txaus rhiab txaus ntshai kawg nkaus. Nej yog cov mloog xwb mas xyov kuv piav ua riv ua rauv xwb xyov nej puas yuav nkag siab, tab sis lub sij hawm thaum kuv nyob ntawd kiag, kuv yog tus pom thiab kuv yog tus ntsib kiag mas rhiab tiag tiag lauj. Sim neej no yus lub cev ces zoo nkaus li yaj tag yeej tsis muaj ib qho yuav txawb rau hauv av li, tab sis kawg kiag tsis pom qab ua li cas thiaj pheej tiv tas zaj tas zog, thaum ntawd mas ruam tshaj plaws thiab na. Es kuv zaj no no ces kuv muab tham los xaus tso tseg li no xwb os. Es ua tsaug ntau ntau rau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na, peb mam sib ntsib dua nyob rau txoj tshiab. Sawv daws nyob zoo os.